Чӑваш Енри пысӑк предприятисем инвестици проекчӗсене аталантараҫҫӗ, хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Тӗп хулари «Элара» пӗрлешӳ федерацин цифра экономикин программипе килӗшӳллӗн электростанцисене автоматизацилеме пулӑшать. Предприяти ытти пысӑк проектсене те хутшӑнать, вӗсем мӗнле пурнӑҫланнипе регион ертӳҫи паллашрӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан программӑпа техника комплексӗпе электростанцийӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Пирӗн приборсем шанчӑклӑ пулнине палӑртмалла. Ҫавӑнпа саккассен географийӗ те питӗ анлӑ. «Элара» продукцийӗпе, сӑмахран, хамӑр ҫӗршывра анчах мар, Узбекистанра, Индире, Венгрире, Болгарире усӑ кураҫҫӗ. Калас пулать, предприятинче 670 миллион ытлалӑх проектсем пур. Ҫак проектсем ӗнтӗ вӗсем паянхи электроэнергетика тата железнодорога енӗпе аталанмалли плансемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлесен, пӗрремӗш, эпир ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртсе тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултарӑпӑр. Ҫӗнӗрен ӗҫлекен ҫынсене валли тӗрлӗ енлӗ вӗренӳ программисем пурнӑҫа кӗртме пултарӑмӑр. Тата, тен, лайӑхрах шухӑшласан, пӗчӗк усламҫӑсене те пулӑшма май пулӗ. Предприяти тӑрӑшнипе чукун ҫул тытӑмӗнчи инновациллӗ цифра комплексне пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Электропоездсен управлени тытӑмне те ҫакӑнтах ӑсталаҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерекен микропроцессорсем, ытти ӑслӑ хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Вӑл шутра КАМАЗ машинсен электронлӑ ӑшчикне тата алӑксен модульне хатӗрленӗ. Вӗсене кӑҫал кӑларма пуҫламалла. Паянхи куна предприятире 4000 ҫын тӑрӑшать. Пӗрлешӳре кадр ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Специалистсене вырӑнтах вӗрентеҫҫӗ, вӗсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 700 ытла ҫамрӑк пӗрлешӳре производство практикине тухнӑ. «Элара» ҫӗршыв шайӗнчи завод. Иртнӗ ҫулхи тупӑш 7 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫал ку кӑтартӑва тата ӳстерес тӗллевлӗ. Нумай пулмасть предприятие никӗсленӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ. Ҫавна май ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ. Тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакан специалистсем Раҫҫей Президенчӗн Хисеп грамотине, Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тата Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.